Чурапчы улууһун аҕыс кыра учаастага телефонунан сибээһэ суох хаалар кутталлар үөскээбитинэн Саха Республикатын министрэ Константин Семенов улууска тиийэ сырытта. Сүөһү иитэн аһы үөлү оҥорон таһаарар тыа сирин олохтоохторун кыһалҕаларын миэстэтигэр тиийэн быһаарыста. Салгыы бииргэ үлэлээн дуогабарын улуус баһылыга Андрей Ноговицынныын түһэристэ. Биһиги корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Түөйэ кырыы учаастак диэн ааттанар аҕыйах киһилээх эрээри өлгөм сирдээх-уоттаах дойду сайынын күөҕүнэн өрө анньар быйаннаах алаастардаах, хороҕор муостаах үксэтэргэ сыспай сиэллээҕи сырыырҕатарга айылҕаттан анаммыт сылаас хоннохтоох быттыктаах үтүө сир. Манна оҕолуун-уруулуун 104 киһи олорор. Кимнээҕэр бір бачча олохтоохтор 400-тэн тахса ынах сүөһүлээхтэр сылга 180 тонна үүтү туттараллар. Муҥа-таҥа суох, үлэттэн атыны билбэт тыа сирин дьонун биир сүрүн кыһалҕатынан телефонунан сибээс быстар мөлтөҕө буолбут. Кырдьаҕастар олороллорун быһыытынан тон биирмэ киирыйдаана хайатаан хибээскэ кыайан таххыбаппыт. Онон дьиҥинэн биһиэхэ хибээс бастакынан бастакы очерк турар буолай. Сибээс кэлэрин күүтэр дьон хаамай биһи буоларбыт, холобура элбэх ыал, оҕолоох ыаллар, оҕолорбут бары тус-туспа түөрт кылаастаах буолан, оскуолабыт оҕолорбут тараас түөрт кылааһы бүтэрээт даҕаны баран хаалаллар. Өбүгэ төрүт дьарыгын олохтоохтук тутан олорор бу маннык аҕыс учаастак улууска баар. Бу кыра дэриэбинэлэри сайыннарыы, аһы-үөлү оҥорон таһаарар сүрүн күүскэ кубулутуу Чурапчы улууһун биир тирээн турар соруга. Ну, мы, конечно, долго сюда ехали. Видно, что удаленность большая, плохая дорога, но, тем не менее, видно, что здесь люди живут крепко, занимаются сельским хозяйством и что самое главное, здесь рентабельное сельское хозяйство, да, производит молочные продукты. Биһиги аҕыс учаастакпытын уопсай сибээһэ уох хаалар кутталлаахтар. Ол иһин ону ону суох оҥорор инниттэн дьэ бу карта оҥороммут хас биирдии бөһүөлэккэ ханнык сибээстэр баалларын, участоктар хайдах проблемалаахтарын, төһө ыраах ыталларын көрдөрөммүт кэпсээтибит. Константин Евгеньевич үрдээн бэйэтэ интэриэстээх буолан маны көрдө-иһиттэ уонна оттон проблеманы быһаарарга бу түөйэттэн саҕалыырга диэн бүгүн кэпсэттибит манна. Онон түөйэ олохтоохторуттан Билайн киирэригэр үлэ-хамнас барыа диэн эрэллээх хааллылар. Министр оскуола саад таһыгар турар универсальнай таксофону көрдө, ону күүһүрдүүгэ үлэлэһиэх буолла. Маны истэн Түөйэлэр сирэйдэрэ сырдыы түстэ, хас биирдии дьиэҕэ интернет инигэһэ суох холбонуо турдаҕа. Лена Дьячковская, Эдуард Макаров, Саха телевидениетэ, Чурапчы.